Kaya may maano ti ustisya kanya. Dan mo naragsa mo nagitanda mo nga panawang. Hustisya ti ikis ti pamilya ti Tallupulo ket siyam ti tawen na ni Jacqueline Cabudol ken residente iti Barangay Lumba diti ili ti Dingras kalpasan an nadanunan da daytoy nga awananen ti biag iti uneg ti bukod na pagtaingan. Kuna ti kabsat ti biktima nagturong isuna kadwa na ti live-in partner na iti pagtaingan ti manang na tapnon bisitaen da iti rabii. Nagapo dagitoy ngem gabutawan iti sumungsungbat lino katanda ti ridaw usar ti kiduplicate. Dito'y metta na nakita dati biktima ang nakagalot ti ima na, naibusal ti bukod na abuo kitingiwat na, nabaredbedan ti rupa na iti elastic band, ken naiyabong pa iti bado na iti ulo na. Idi inopen ti pubulis DJ abong nan sir. Naikas DJ ropa na sir, DJ buo na sir, naikas DJ aya. Nai recap pati DJ bado na nga siya talaga inkas DJ da. Agmaymay sa laeng nga agnanaed ti biktima. Kuna ni Jaylene ang istorya ti manang na nga adday tinagubor iti pagtengan na sumagmamanong aldaw sakbay ti krimen. Nupay kastaawan met iti nadakamat na nakaridiri na daytoy wenno pang tatibiyag na. Iti agdamawan pa iti may tududa apat siyenda sospek. Inayon ni Jaylene ang mapukpukaw digiti jewelry ken kwarta ti manang na. Aming no kwarta na sir awan. Alahas. Pindagi jiwale. DJ kwarta na sir 40 tinayruar sir. Ngem DJ da duma sir. Da jibangin nga wali nga brown 15 sa bali lang dagiti 100 adam di coins na sir talaga nga napunno. Idawdawat ni Jaylene asumuko kuman tinang papatay ti kabsat na. Manong no sino man ti ana ala sumuko kan basito ta no nalaglagan basiti kaso. Hindi lang sir. Ano sumuko mo mapakawan niyo? Ay di may ikari sir. Kasi nasakit mo para kanya mi sir. Naigetmet nga investigasyon ti waywayat ti pulisya. Inkarida tutukan da iti kaso, ken addan sumagmamanong individual nga inimbitaran da iti opisina da. Sumagmamanong ang gulit at adalin da ang motibo ti krimen, karamanen iti panagtatakaw ken posible a kaso ti panagrames. Dumalan ti bangkay ti autopsy tapnon maamuan iti kangrunaan na rason ti nakatayan ti biktima. Initially kahapon, nandun tayo, nakita natin may sugat siya dito sa bandang ulo. Halos lahat po ng anggulo na pwedeng mangyari based doon sa initial na assessment ng ating crime scene, ginawa po natin. And additionally, mayroon po tayong mga test na request sa Provincial Forensics Unit. Mag-aantay na lang po tayo ng mga resulta. Idawdawat ti otoridad iti kooperasyon ti siya sinuman nga da iti ammunay ti pasamak. Bukas po ang aming opisina sa mga information na nais nyong idulog. Rest assured po, mapaprotektahan po yung privacy nyo at ito ay gagamitin lang po natin sa pag-solve ng kasong ito. Mark Magdirila, Balitang Solid North.